Ntawm no yog kuv niag dab laug na, kuv niag dab laug Pov nkawd lub tsev. Ces kuv tuaj saib, hnub no kuv tuaj saib nkawd tus aj na, pheej tsis khoom tseem mus lam nplej thiab ces poj niam lawv tuaj saib thiab nkawd, tab sis kuv tsis tau tuaj, thib no kuv thiaj tuaj saib na, nkawd tus aj nkawd txawv tsawv na. Yug hlaiv tsis tshua zoo nkauj na. Yug hlaiv zoo no na, tsoom phooj ywg na, tsis muaj pob ntseg tsis muaj qhov muag nkawd. Nkawd yug tau peb tug es nws yeej zoo no na, es nkawd, thaum nkawd los ntseeg Vajtswv no ces nkawd tau ob tug zoo na, ob tug zoo nkauj me nyuam tub zoo nraug kawg na. Tab sis yog tom peb sawv daws kuj los los ntseeg Vajtswv los cov los ntseeg Vajtswv thaum los ntseeg Vajtswv lawm kuj yeej pab tau peb thiab. Ces nkawd los, ob tug me nyuam tub nkawd los ntseeg Vajtswv ces zoo nraug kawg twb loj loj lawm, tab sis ob tug ua ntej thiab tus no no ces nws zoo no na. Tus no yog kuv tus dab laug kiag, tus no yog peb cov muam na, ces nyob nram Xam Tawb ces tus dab laug pais yuav puag nrad los thiab kuj yog peb cov muam thiab. Ces nkawd tau tus aj zoo li no na tsoom phooj ywg na. Txawv kawg na. Nws cia li ua kub puab, nws yeej quaj quaj thiab tab sis mas nws quaj laib puag tom caj pas na. Nws nkaus yam ywv tsawv tes taw los tsis zoo li peb tib neeg thiab. Ces kom peb sawv daws los ntseeg Vajtswv no los nom tswv nkag siab hais tias yeej yog tias muaj tej qhauj vias loj peb los ntseeg zoo lawm los nej ho txhob txwv txwv thiab na. Rau qhov kuv tus dab laug no nws, thaum nws los ntseeg Vajtswv kiag ces nws yeej tau ob tug zoo, ob tug ua ntej mas nws ho tsis zoo thiab, nws zoo no thiab. Ces thaum nkawd los ntseeg Vajtswv no ces nkawd yeej tau me nyuam zoo lawm na. Ces tus no nkawd ho nom tswv ua nyuab nyuab ces nkawd thiaj rov qab thim los coj kev cai qub no ces cia li rov qab tau me nyuam zoo li no thiab no ces thiaj tias tiag tiag ces nom tswv tau nkag siab thiab es yog tus uas nws ho muaj mob muaj nkeeg, muaj qhov pab tau no ces nej ho txhob txwv txwv kev ntseeg thiab na. Kev ntseeg no yog peb ntseeg los cawm peb neeg ntiaj teb xwb na. No ces neb twb tau tsawg hnub? Yim hnub yom. No na yog kuv tus dab laug na, dab laug hlob na, dab laug hlob kiag na. Nkawd muab hais ces ob tug ua ntej thiab tus no thiab ces peb tug na cov zoo no na. Ces tshuav ob tug uas yug laib zoo nkauj ntawd pais tseem kawm kawm ntawv na. Thaij rau nej saib kom nej pom tias peb cov ntseeg peb los ntseeg no kuj pab tau peb thiab peb thiaj ntseeg. Yog peb tsis ntseeg ces yug tsawg tus tseem ua li ntawd thiab ces yeej yog kawj rau sab, hais lub qhauj lub vim rau sab ntsuj plig thiab tiag, thiaj li yug ob peb tug zoo ntawd thiab. Yog tias tsis yog li ntawd mas yuav tsum yog ib tug xwb os. Rau qhov tias peb tug nkaus lawm ne. Tib yam ces kuj yog ua kev cai qub no yeej kho heev kawg li thiab na, yeej kho heev kawg los yeej tsis laib thiab. Ces tom ntej no tej zaum nkawd xav kom nkawd los ntseeg Vajtswv thiab xwb ntag. Yog tias nkawd tseem yuav me nyuam ntxiv na. Tham no rau sawv daws na, nyob zoo txhua leej txhua tus na.